والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا محمد سيد العرب والعجم، وعلى آله وصحبه ومن تبعه صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد. وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب العالمين. آمين. Napi artin kire-kire ngandut ke tiang niki? Tiang momot-momot, pete-pete kembang impi, laguq ndaraq bai dateng, ape kire-kire? Al-Mukarramun, dane-dane, bapak-bapak, para tuan guru, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, nini mami, bije sanak, yang dewek hormati, cintai, bapak-bapak, ibu-ibu tiang, adik-adik, segenap sami jamaah pengajian yang mudahan dewek tiang pelungguh dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Mari kita selalu dan selalu mengucapkan alhamdulillah sebagai bukti, sebagai tanda kesyukuran tiang pelungguh kepada Allah atas nikmat yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan tiang pelungguh termasuk ahli alhamdulillah. Mudahan termasuk dengan saq bace alhamdulillah leman bawon dunie sampe tame dalem surge. Wa da'wahum anil hamdulillahi rabbil. Isiq solah loudspeaker temangkin salon, uni-unin pecak te araq ongkat. Ye ciri speaker solah. Speaker ndeq solah jai, dakat bekuih-bekuih mbeh gelin suare langit lain. Jari, tiang pelungguh adalah apabile nde bace alhamdulillah leman bawon dunie, ciri tanden pelungguh sampai akhirat, sampai nde tame surge pun akan membaca alhamdulillah. Sengaq bacaan dengan tatkale tame surge eraq, alhamdulillahirabbil alamin. Untung kerajin ngaji, alhamdulillah. Untung kerajin puase, sembahyang, alhamdulillah, dan seterusnya, dan seterusnya. Itu ialah yang pelungguh nanti ucapkan. Laguq lamun de jarang bace alhamdulillah, ciri tande adengan ndeq tame surge lemaq. Dengan wah besuh leq surge baruq kepenggitan ie, maka-maka araq sembeq leq kending. Ciri tande dengan wah berkunjung pusing-pusing tipaq nerake julu. Selapuq dengan saq beriman mesti akan masuk surga. Selamet aku diriq tejari panjak Allah, umat Rasul sallallahu alaihi wasallam, tame nde doang surge. Sekalipun tele, sekalipun betah, sekalipun ndeq bedengah atas perintah Allah maupun Rasul sallallahu alaihi wasallam maupun guru-guru. Ndeq saq yaq tepatiq nike, ndeq saq pelungguh taati hanyalah Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Base jamaq ndeq cukup taat jok neneq doang. Harus ketaat bakti endah tipaq Deside Nabi. Ndeq cukup taat bakti tipaq Allah kance Deside Nabi, laguq harus tetaat bakti endah tipaq gurunde. Ndeq cukup taat bakti tipaq Allah, tipaq Nabi kance guru, harus endah taat bakti tipaq dengan toaq. Ti pelungguh? Ndaq taat juk neneq doang, araq cukup siq neneq. Wah, ite ndeq cukup, harus tetaat ojok Nabi endah. Aneh Nabi kance Allah Taala, oh, ndeq cukup, harus tetaat juk guru. Sai guru tiang pelungguh? Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh Tuan Guru Kiai Haji Muhammad. Zainuddin Abdul Malik. Ie guru te nike jaman sami. Ie kene baun tekene ie paling berjase eleq Lombok pada khususnya. Napi sebab? Karena beliaulah yang pertama kali mendirikan madrasah, pondok pesantren taoq dengan ngaji di Lombok nike, termasuklah di Desa Kawo niki. Kiai-kiai yang dulu, para tokoh-tokoh kita yang dulu nike tidak mampu atau belum ada hidayah petunjuk dari Allah untuk membangun dan mendirikan madrasah. Dari itulah Bapak Maulana Syekh, salah satu gelar beliau Abul Madarisi wal Masajid. Madrasah-madrasah saq araq leq Lombok ialah pencetus utama. Ialah paling julu miaq saran madrasah maraq model nike Bapak Maulana Syekh, seperti halnya Madrasah As-Saulatiyah saq araq eleq Mekah Al-Mukarramah adalah madrasah pertama kali di tanah Mekah maupun Madinah. Wikan pelungguh Mekah. Oh, nggih, tao te aran doang. Belum sempat ke sana. Mudah-mudahan ada nasib pelungguh ke Mekah Madinah umrah. Kita di Kawo niki kita punya umrah travel. Kita punya travel haji, kita punya travel umrah. Silahkan daftar. Jemaah yang dirahmati Allah, nah, jadi kita tidak cukup hanya taat kepada Allah, ndak cukup hanya taat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, laguq harus tetaat tipaq guru te endah, harus tetaat tipaq dengan toaq te endah. Mele tetaat tipaq Allah, Nabi doang ndak cukup, harus kita taat bakti endah kepada guru kita, lebih-lebih almaghfurlah Bapak Maulana Syekh yang merupakan Abul Madaris wal Masajid, seperti yang tiang jelaskan tadi. Sama halnya perjuangan Bapak Maulana Syekh dulu, beliaulah pertama kali mendirikan madrasah di Lombok nike, nikelah bukti barokah dari Madrasah As-Saulatiyah yang merupakan madrasah ternama dan yang paling utama dan yang keperdana di Mekah Madinah Al-Munawwarah. Buade teketuan isiq bain ibu-ibu. Sape aran, napi aran madrasah saq pertame kali eleq Mekah Madinah? Jawabnya adalah madrasah. Ie aran madrasah leq Mekah, padahal leq Mekah, masya Allah, mambaul wahyi. Ie taoqn turun wahyu, ie leman ngelek wahyu, ie leman ngelek ilmu selapuq saq araq eleq bawon dunie, taoq mata airnya, taoq engger-engger adalah eleq Mekah Al-Mukarramah. Tapi namanya kuasanya Allah, iradahnya Allah, pekayunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata Madrasah Saulatiyahlah madrasah yang pertama di Mekah Al-Mukarramah. Demikian halnya juga di Lombok, banyak tuan guru-tuan guru yang ternama, yang hebat sebelum Bapak Maulana Syekh. Tapi yang namanya iradah Allah, kehendak Allah, pekayunan Allah, ternyata almaghfurlah Bapak Maulana Syekh lah yang pertama kali mendirikan madrasah, namanya Madrasah Nahdlatul Wathon. Pondok pesantren, pondok pesantren pelungguh nike, alhamdulillah, termasuk milik punya daripada Bapak Maulana Syekh. Jadi kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meno endah lueq bijen, meno endah lueq murid, meno endah banyak cucunya Bapak Maulana Syekh. Murid Maulana Syekh tak terhitung oleh jari. Ndeq tebau itung, ndaraq dengan wikanan lueq murid Bapak Maulana Syekh saq hebat-hebat. Banyak para tuan guru, para kiai, pendiri pondok pesantren yang menjadi wali-wali Allah banyak. Di zaman tiang dulu tingkat sekeq ma'had, jamaah sami, 11 dengan, apa namanya, yang tamat ma'had diangkat menjadi wali oleh Allah. Diumumkan oleh Maulana Syekh dulu. Sepengetahuan tiang, sepengalaman tiang, mesti kalau tamat ma'had, nggih, teumuman di pengajian kelemaq. Batur meq nengke sekene 11 dengan tangkat jari wali. Itulah muridnya nike. Bagaimana kalau gurunya? Bukan hanya sebagai wali, tapi datun wali. Maknanya, maksud tiang adalah banyak murid Bapak Maulana Syekh menjadi wali, banyak murid Bapak Maulana Syekh menjadi ulama, para tuan guru, banyak cucu beliau, tapi hanya satu cucunya yang beliau percayakan untuk menjadi pengganti beliau. Itulah beliau. Lueq murid hebat Bapak Maulana Syekh, laguq enggaq-enggaq beliau Syekhuna nike tesaduq, tepercaya isiq Bapak Maulana Syekh jari pengganti. Mesaq beliau nike endah saq tican, saq tesembeq isiq Bapak Maulana Syekh sebagai tuan guru. Paham belum, Bu? Paham ndak paham, tiang lanjutkan. Itulah. Nah, jadi kenapa tiang jelaskan seperti nike? Agar pelungguh wikan napi pekayunan gurun, napi mana pilihan gurun. Maraq atur tiang baruq, ndeq cukup taat tipaq Allah Taala doang. Ndeq cukup taat tipaq nabi te doang. Laguq harus taat jok guru endah. Ie siq kenal Allah, ie siq kenal Rasul sallallahu alaihi wasallam, tentu jase leman guru-guru nike, khususnya almaghfurlah Bapak Maulana. Dari itulah sudah jelas pilihan Bapak Maulana Syekh, sudah jelas pengganti Bapak Maulana Syekh, sudah tiang jelaskan tuan guru bajangnya Bapak Maulana Syekh. Jari napi kesimpulan? Napi kesimpulan, ibu-ibu? Ndak nganggut maraq petu doang. Berarti kesimpulan bahwa beliaulah mangkin ie jari Maulana Syekh, temenu. Nggih? Ie wah jauq oleq bareh no, cerita bain bareh. Berarti kesimpulannya dari cerita tiang yang panjang lebar tadi, berarti beliau nike ie jari Maulana Syekh temangkin. Kali ie fotokopi kebase, buat ape malik? Ie pengganti kebase, buat ape malik? Kan wah jelas nike. Ndak ada khilaf. Ndak araq khilaf apa nike. Tempat lain boleh khilaf, tapi nike jaq ndak ada khilaf. Bukan semua masalah boleh ada perkhilafan. Masalah furu' boleh kita khilaf, tapi masalah keyakinan ndeq kanggo araq khilaf-khilaf. Neneq sekeq wah, ndak naraq khilaf-khilaf, ndeq bau khilaf apa no. Nggih? Nah, demikian halnya juga dengan beliau. Satu, sopoq, enggaq. Enggaq-enggaq fotokopi, enggaq-enggaq pengganti, enggaq-enggaq tuan guru bajang Bapak Maulana Syekh adalah beliau. Berarti beliau adalah sebagai Maulana Syekh tiang pelungguh mangkin. Yakin pelungguh? Nah, apabila tuah yakin dengan saq yakin, dengan saq sadu, dengan saq percaye tipaq Allah Taala maupun Nabi, haruslah gaweq perintah Allah, gaweq perintah Nabi. Yakin tipaq Allah, yakin tesuruh sembahyang, abot. Ajaq tarang. Yakin tipaq perintah Allah, perintah Nabi, yakin tesuruh puase, kurang sehat idap. Yakin tipaq Maulana Syekh, yakin tipaq Tuan Guru Bajang, yakin tipaq pengganti Maulana Syekh, yakin. Saq aran beweh nike, ti base pelungguh beweh, ha. Beweh atau base kasar elaq niki, panjak Allah Taala paling lecek leq bawon dunie. Tetu atau ndeq? Ime ndeq tao berogong, mata ndak bisa berdusta, semua anggota ndeq tao berogong, saq paling ceket berogong ne doang. Iyelah bun eraq eleq hadepan Allah mesaq teborgol isiq Allah Taala. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim. Teborgol beweh. Di hadapan Allah berani dia berdusta. Leq julu neneq bani lecek. Itulah yang namanya lisan, apalagi di depan Syekhuna berani pelungguh juga berdusta kayaknya nih. Sai saq berogong nyata, teborgol duah lemaq. Teborgol, silaq yakin leq Bapak Maulana Syekh, yakin pengganti Maulana Syekh laguq pekayunan, instruksi, Pesuruq jaq ndaraq bae, buteq patiq jaq ajaq tuh. Ajaq one teparaq. Mbe kenen dengan ajaq, manik Allah Taala leq Al-Qur'an, "Ala la'natullahi 'alal kadzibin." Sai-sai ajaq, sai-sai berugung, ialah dengan saq telaknat isiq Allah Taala. Nah, hayu ni. Adeq saq ndeq telaknat isiq Allah Taala berembe care? Amalan saq telu. Sai saq ndaraq eleq diriq telu, telaknat isiq Allah Taala. "Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrullah wa ma wala wa alimun wa muta'allimun." Sai saq ndeq jarian diriq telu nike jaq telaknat isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe kenen telaknat? Temeriq. Mbe kenen telaknat? Ndeq de poleh reden Allah Taala, ndeq de mauq reden Neneq. Nike maknanya telaknat, at-tardu. Dengan Arab at-tardu, al-la'natu bimakna tardi. Ndeq tekanggoq, temeriq lah base kasar sila nggih. Lamun saq kene telaknat jaq lah kasar lalo ongkat. Nggih. Temeriq isiq Allah, ndeq de mauq reden Allah, lamun ndaraq saq telu leq pelungguh. Adeq saq ndeq telaknat isiq Allah Taala, adeq naraq saq telu. Pertama adalah adeq jarian diriq sebagai zikrullah. Jari nikelah yang pertama, harus pelungguh jadikan diri pelungguh orang yang zikrullah, inget kepada Allah. Napi maknanya inget kepada Allah? Enget perintah Allah, ndaq enget Neneq doang. Enget neq Tuan Guru Bajang. Arti makna enget Neneq, enget perintah Neneq, enget pembalaq Neneq. Lime kali sejelo semalem, sai pe perintah nike? Allah, gawe, Zohor, Asar, Magrib, Isya, Subuh. Ndeq teenget Neneq leq berugaq, enget Neneq leq berugaq, bundeq sembahyang. Salaq entan pahami enget Neneq. Ciri tande dengan enget Neneq apabile gawe perintah Neneq. Enget deq selakian oleq jam 12, bu segerah tendeq meriap. Enget neq selakian oleq bu ndeq meriap, ndeq kelaq aiq, ndeq piaq kupi, bu tedem gawe. Alama deq teseang. Rugi tanyam nine mene rue. Bukan berarti inget hanya inget momot mecuq, tapi inget perintahnya. Inget Allah pun perintah Allah, "Fazkuruni azkurkum wasykuruli wala takfurun." Itulah sebabnya enget Neneq kene enget perintah Allah. Lime kali sejelo semalem enget gawe kene. Araq bilang Minggu, bilang jelo Jumat, gawe. Araq bilang musim begabah, zakat, degawe. Araq bilang taun puase Ramadan, zakat fitrah, gawe. Sai sendiman ngadaq silaq aruan ngadaq, jelap temate mangkin. Araq kewajiban de endah sekali seumur idup, haji, umrah, gawe apabile pelungguh mampu. Nike kenen enget Neneq. Meno endah maknen enget Neneq, enget pembalaq Neneq. Tebalaq isiq Allah Taala durhake tipaq dengan toaq, tipaq guru. Ndaq gawe. Nah, dari itulah bahwa makna inget Allah, de enget endah pembalaq Neneq. Tebalaq isiq Allah Taala, ndaq te bae kene uf, ndaq kene bareh, ndaq kene uf julu. Kepada siapa? Lahuma, kepada orang tua. Sai orang tua nike? Abaukum salasatun. Hadis yang sangat-sangat sering disampaikan oleh Bapak Maulana Syekh. Dengan toaq nike araq telu pengendikan Deside Nabi. Pertame, man waladaka, saq njende. Sai njende? Amaq. Amaq njen tejulu, baruq ninaq tengenjen mudian. Itu dia. Yakhruju min bainas sulbi wat tara min ma'in dafiq. Yakhruju min bainis sulbi wat taraib. Oh, amaq tengenjen bejulu. Baruqlah inaq. Iye cerite Quran. Ndeq cerite TV nike, cerite Quran. Andene inaq te doang enjen, berarti inaq doang ndeq bakti. Amaq te ngenjen bejulu. Berarti inaq amaq te silaq base jamaq. Itulah orang tua pelungguh yang pertama, manik Deside Nabi. Yang kedua adalah man zawwajaka ibnatahu, mentoaq. Ah, lueq ndeq tao tipaq mentoaq niki. Lueq ndeq demen mentoaqan. Dakaq temeriq siq mentoaq ndaq apa-apa, pokok tekangen isiq bije. Selesai. Ie ndaq demikir. Ndeq setuju, no. Niki kan manik Nabi, kedoaq kedae, setuju, ndeq setuju, pokok tiang sampeang. Terserah, adeq bebas kewajiban ke tiang. Dakaq temeriq isiq sai, isiq mentoaq aluran, pokok anak kangen, toh jugaq mentoaq ndeq juluan mate lemaq aluran. Ie unin bawah tangen, adeq saq telang, rase dendem, rase gedeken. Berarti lamun temeriq mentoaq, tepade kene tekance meriq inaq amaq. Lamun teh meriq inaq amaq, pade kene tekance meriq wah Allah Taala. Meriq wah Nabi aran kade pati. Yang ketiga, orang tua pelungguh adalah man allamaka, saq ajah. Guru. Guru nike wa huwa afdaluhum, manik Deside Nabi, dengan toaq saq paling solah, saq paling atas adalah guru. Sai gurun tiang pelungguh Bapak Maulana? Ielah teboye. Sai-sai tuan guru, sai-sai ustad, sai-sai doktor, lamun piwal kance guru, ndeq turut guru no. Nerake li ne tenaq no, ne tenaq lawan Maulana Syekh. Di pelungguh. Lakukan tuan guru jari. Dakaq jari tuan guru masih ni ceketan ce Maulana Syekh. No dak mikir molah-molah kan ndeq peneng. Tuan guru, ne ustad, yang sai ya sila, yang jari pejabat, yang jari datu, yang jari napi-napi. Lamun piwal ndeq pade kance pekayunan Maulana Syekh jaq silaq. Ndeq pade maraq ajaran Maulana Syekh, ndeq sesuai maraq unit temanikan, tewasiatan siq Maulana Syekh jaq silaq. Nganggut-nganggut petu wah silaq. Nggih. Kan ndeq beli naoq nike, nggih, nggih. Iyelah siq amalan pelungguh. Coblos mantap, nggih. Ndeq beli nggih. Nah, itulah dia. Jadi, ndeq nike, nggih, siapapun. Siapapun nike, nggih. Sekalipun aku diriq jari keluarge, sahabat, batur, napi jaq tetangge, Bapak Maulana Syekh, laguq care entan pegawean ndeq sesuai maraq pekayunan Bapak Maulana Syekh silaq. Araq ndeq iring nah silaq. Percume nike nggih. Bahaye lah ini tenaq tenike. Maulana Syekh wah iring napi pekayun selesai. Ndaraq dengan hebatan ce Maulana Syekh, ndaraq aliman malik. Iye base Maulana nggih. Ndeq peneng-peneng. Maraq care Abu Bakar. Abu Bakar tecerite siq Deside Nabi, Abu Bakar, wah kalo Isra Mi'raj, taek ke langit pertame, due, telu, empat, nggih Deside Nabi. Ndeq nepaye mikir-mikir. Lah, segerah. Berembe taek. Munah pilinggihan. Ndeq paye betuan-tuan. Nggih, bae betitik. Kan ndeq peneng eno. Nggih. Ya susah-susah lalu. Lamun temikir-mikir jaq alamat te burung wah no. Nggih, lamun te paye mikir-mikir alamat te burung, contoh silaq tiang pelungguh selapuq sehadir mangkin kebanyakan. Keluean sehadir mangkin tatkale merariq, tatkale bejangkep ndeq tuah mikir. Enggaq neleq ate, enggaq neleq pikiran, iktikad hanya satu, merariq sunnah Rasul sallallahu alaihi. Modal tiada, rumah bale ndaraq, isine mas kawin pun ndaraq, laguq banin merariq. Ndeq uah mikir. Ndeq uah mikir ape jari mas kawin ke bani. Ndeq uah mikir mbe tokeq besebo lemaq. Ndeq uah mikir. Tao gen ndeq impan senine kelem. Ndeq uah mikir. Tapi prinsipnya sopoq, gaweq sunnah perentah Nabi. Nyariq tesilaq. Nyariq tebije jari, tao tepiaq bale, tao tebeli motor, dan seterusnya. Karena janji Deside Nabi, "Fa innahunna ya'tina bil mal." Ndaq takut merariq kance dengan nine. Sengaq dengan nine no, ie jari magnet rezeki. Ie jari empuh rezeki nine no. Jari mame saq sugih, nine wah hebat no. Ie jari empuh rezeki. Nggih, ibu-ibu? Nah, berarti lamun pelungguh ndeq sugih, nah, berarti pelungguh ndeq hebat no. Nggih. Pelungguh ndeq hebat, jauh kali ie manik Nabi nike. Segerah mendek sadu pelungguh, "Fa innahunna tazawwajun nisaa," merariq kance dengan nine, ndaq merariq kance dengan mame. Itu maknanya, mafhum mukhalafahnya. Nine kance merariq manik Nabi, ternyate lueq leq akhir zaman dengan merariq kance dengan mame. Angkat temanikan merariq kance dengan nine, fa innahunna, soal searan dengan nine, ya'tina bil mal, ie empuh rezeki. Nine empuh rezeki. Makanya, maju mundurnya rumah tangga tergantung sang istri. Sugih ndeq, ndeq sopoq bale, tergantung pelungguh jari dengan nine. Dakan gaji semame 10 jute bilang bulan, laguq pelungguh melat jaq ado ndeq nine. Ado ndeq sekene melat, ndeq tao atur kepeng, ye kene ketie. Ndeq tao atur kepeng, ampure nggih. Ndeq tao atur kepeng sejute tebeng, sejute elah isi. Bangkrut tejari dengan mame. Sekalipun semame jari tuan guru, jari hebat dengan pejabat, pelungguh jari dengan nine ndeq tao jagaq diriq, ancur temilu jari dengan mame. Pidato bilang kubur, pidato bilang masjid, pidato bilang pengajian. Laguq senine ndeq tao jagaq diriq. Tuton beselane konteq, tuton tegonceng siq dengan mame, tuton tedait saq hege kance. Sede endah dengan mame. Kunci kesuksesan dengan mame, eleq dengan nine. Berarti lamun selakian ndeq sukses, sai ndeq sukses, belum? Sai ndeq salah jadi. Oke? Jemaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nikelah, napi namanya, yang pertama adalah adeq saq ndeq telaknat isiq Allah, adeq saq ndaq temeriq isiq Allah, adeq naraq saq telu nike, adeq jarian diriq saq enget Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, beliau niki diajar, dididik oleh Bapak Maulana Syekh dari umur 4 tahun untuk agar menjadi orang yang zikrullah, tetep enget tipaq Allah leman jam 2 malem sampe tiwoq jelo. Terus tajah zikir. Memang harus begitu. Mele tajah zikir. Saq tetep enget tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue adalah wa alimun, adeq tejarian diriq dengan saq paham agame. Taoq mbe kenan alimun, taoq de care de wudu, wikan care de napi namanya sembahyang, wikan de care mbe saq kenaq, mbe saq salaq. Iyelah sebab de saq aran beguru nike. Saq ketelu, saq terakhir adalah wa muta'allimun. Tejarian diriq, tejari dengan saq ngaji. Ndaq tabot ngaji. Syukurlah di pondok pesantren niki, masya Allah, tiap minggu ngaji dan ngaji dan ngaji. Terus ngaji niki. Berarti alhamdulillah ada pada pelungguh-pelungguh nike tiga hal. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada sudah pelungguh yang tiga nike. Nggih, zikrullah, alimun atau muta'allimun. Insya Allah pelungguh sami akan aman. Insya Allah pelungguh sami akan mendapatkan ridha dari Allah. Tapi dengan syarat bagaimana? Harus tetaat bakti tipaq guru te endah. Harus tetaat bakti tipaq dengan toaq de endah. Ndeq cukup taat bakti tipaq Allah, tipaq Nabi doang. Bu guru te jaq kita abaikan. Oh, nauzubillah, summa nauzubillah. Demikian juga dengan orang tua kita, seperti yang tiang katakan tadi, bahwa dengan toaq nike araq telu, orang tua, mertua, dan yang mengajarkan kita. Yang mengajarkan guru-guru nikelah yang paling baik. Tentunya siapakah nike? Guru besar kita almaghfurlah Bapak Maulana Syekh yang bisa menyelamatkan pelungguh, saq tao tulung pelungguh leman dunie sampai akhirat. Eleq bawon dunie Bapak Maulana Syekh tetenaq piaq pengajian, tetenaq piaq madrasah, sengaq pengajian nike raudatun min riyadil jannah, ruen doang dunie laguq hakikat surge. Sai saq dateng leq pengajian, berarti dengan nike leman dunie wah jarian diriq jari ahli surge, apelagi lemaq eleq aher. Itu jasa dari Bapak Maulana Syekh. Ie care Bapak Maulana Syekh tenaq pelungguh nike adeq jari ahli surge leman dunie sampe akhirat, atau sang beliau selalu sampaikan di pengajian di mana-mana, adeq tame surge bighairi, mbe kenen bighairi hisab, ndeqn pusing-pusing, bighairi audin, kata beliau. Napi maknanya? Tanpa ada interogasi. Ndeq tepaye teperiksa lueq laloq, sekedar teboye sebeng te doang. Tapal. Teboye sebeng, mati dulu ni jaq masuk. Teperiksa ni, rajin berhizib, tame. Ni sami'na wa atho'na. Teboye sebeng ni jaq, semen leq mue ni jaq mudian. Kepenggitah. Kepenggitah nara semen leq mue, natu jilbab, apa tu Indomie jaga lemaq leq mue. Nantilah kita akan tahu. Ndaq ne Bapak Maulana Syekh. Pelungguh doang, pelungguh nike pelungguh. Pelungguh tiang sebagai orang tua. Saran tejari dengan toaq ibu-ibu, taoq te kemeleq anak te nggih. Araq anak de masih kodeq, araq saq wah SD, araq saq wah sanawiyah, araq saq wah kuliah, misal bije nike. Taoq te kemeleq. Ndeq perlu te ketuan. Araq bije de kodeq umur setaun, 2 taun, nangis, napi meleq? Susu. Mele nyusu lapah, penyusu tedoq. Taoq te kemeleq, padahal indah becerite. Araq bije SD, ne lalo sekolah, napi mele, nah kepeng mele bareng. Araq bije ne mondok to Anjani, to MAK, to MAPK, oleq, napi mele neno. Sangu mele neno. Araq bije de tamat mahadah, tamat kuliah, tutun kuliah, tutun mahadah, oleq, napi mele. Merariq. Gampang tetaoq nike. Hanya kita lihat sebeng dan potongannya wikan. Polisi juga demikian, polisi leq langan-langan nike gampang taoq mbe dengan saq bedoe SIM, mbe saq ndeq bedoe SIM. Lamun lolos aman. Baruq boye polisi melenge-melenge, ruen melece-melece, jaq ndeq bedoe SIM anu. Gampang. Apalagi almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Apalagi seorang Sayyidul Warisin, datunya ulama. Apalagi beliau yang merupakan Kutubul Aqtab, datunya para aulia, wali-wali Allah. Tidak akan. Wajib dia akan tahu. Dan itulah Bapak Maulana Syekh nike, karena jasanya, sebagai buktinya beliau menjadi guru tiang pelungguh, peduli, cinta, kangen, macem tetenaq, adeq jari ahli surge leman bawon dunie sampe akhirat, tetenaq tengaji. Demikian halnya agar pelungguh nanti menjadi ahli sorga di akhirat. Berembe care tenaq siq Bapak Maulana Syekh? Pelungguh diikrar, sumpah dan baiat. Tesumpah, tebaiat isiq Bapak Maulana Syekh, wallahi wa billahi wa tallahi, demi Allah, kaji bersumpah, kaji taat bakti tipaq Allah, taat bakti tipaq Deside Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam, taat bakti tipaq guru, taat bakti tipaq dengan toaq, taat bakti tipaq pimpinan, kance warisi Nahdlatul Wathon kepada semua keturun. Cintanya Bapak Maulana. Isiq saq tekangen mun tesampe tesumpah baiat. Sumpah baiat nike caren Bapak Maulana Syekh sembeq murid, adeq saq tekenal eraq to akhirat. Rasul sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Ampure Deside Nabi, kaji nunas, napi isiq kaji tetangdoq teaku eraq eleq Arafah, eleq akhirat, eleq padang mahsyar, tatkala kita berkumpul semuanya. Kumpul lemaq eleq akhirat selapuq manusie panjak Allah Taala, leman zaman Nabi Allah Adam sampe jelo kiamat, kumpul leq sopoq taoq. Araq sahabat bingung, araq sahabat parap, nunas tipaq Deside Nabi. Kaji nunas Deside Nabi, napi isiq kaji tekenal lemaq? No, siq kangen tipaq Nabi, takut berpisah kance Deside Nabi. Takut ndeq mauq bedait kance Deside Nabi eraq leq akhirat, eraq, sehingge nunas tipaq Deside Nabi, "Napi isiq kaji tetanduq taku eraq?" Napi unin tejawab siq Deside Nabi, "Araftu ummati bi ghurrin muhajjalina min asari wudu'ihi." Isiq ke aku umat eraq eleq jelo akhirat adalah nur saq sugul langan mue, cahaye saq sugul langan mue, kance cahaye saq sugul langan ime. Cahaye saq sugul langan mue teparan aran ghurr. Cahaye saq sugul langan ime, ie aran muhajjal. Ie sin pelungguh tiang tetanduq lemaq isiq Deside Rasul sallallahu. Bapak Maulana Syekh Napi isiq tetanduq eraq melalui ikrar sumpah baiatnya, ie but tebaiat isiq Bapak Maulana Syekh. Isiq cinte, isiq kangen nang silaq. Sering tiang ceritakan jamaah sami, alhamdulillah wa syukrulillah. Tiang niki 8 taun keleq Mekah Al-Mukarramah milu-milu ngaji. Milu-milu nongaq-nongaq dengan alim-alim niki. Milu-milu sekolah eleq Mekah leq Madrasah Salatiyah. Termasuk banyak begaq lah guru ke tiang. Yang alim, yang hebat, yang luar biasa. Begitu banyak guru tiang. Lueq guru tiang di Mekah, di Madinah. Araq saq leman Yaman, araq saq leman Pakistan, araq saq leman India, araq saq leman Syria, dari penjuru dunia. Ada guru kita di Mekah Al-Mukarramah. Dari sekian banyak yang hebat, satu pun ndak ada, ndaraq saq baiat tiang, ndaraq. Ndaraq guru, guru tiang, masaih-masaih tiang yang mengbaiat, sumpah baiat tiang ndak ada. Tiang tanya teman-teman yang lain, memang ndaraq. Ternyata dengan nike baruq bani sumpah baiat murid adalah harus sampai derajat datun ulama saq bergelar Sayyidul Warisin. Harus sampai derajat Kutubul Aqtab, datun wali saq araq eleq bawon dunie, baruq kanggo, baruq bani ikrar sumpah baiat murid. Kita kenal di kitab-kitab tasawuf para ahli tarekat, ulama-ulama saq tutuq inaq siq beleq, ie wah baiat murid nike. Seperti Syekh Abdul Qadir Jailani, ulama-ulama saq bedoe tarekat. Sejamaq niki, ulama-ulama saq ngarang tarekat, ie wah nike saq bani baiat sumpah maulid nike. Sekedar jadi ulama, tidak mengarang tarekat, tidak berani mengsumpah baiat murid. Karena sumpah baiat nike berat sebagai bukti pertanggungjawaban sang guru kepada muridnya lekan dunie sampai akhirat. Wajarlah guru-guru tiang saq araq leq Mekah dateng ziarah ke Bapak Maulana Syekh. Napi pekayunan? Pekayunan aden takuq, aden teredaq, aden terestui jari warge Nahdlatul Wathon. Niki nggih, nah, iye wekah tiang matur nggih. Insyaallah, mudah-mudahan ada manfaatnya dan mohon maaf tentunya, ampure. Allahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.